Jakong pha ha twi phanang di ta o. Puila phuru o karai buwa duwa wngbai kha se. Puila phuru karai thaisa tongmani, karai kotorma thaisa ang swkang bwswk wng thangkha nai sini ta. Amtwi rok no ta kwrwi kwrwi ya borok rok. Puila phuru kaham kaham wng tongnai rok, oro kaham ya wngnai rok. O banda kopi hai. Hi everyone, good morning. Phung kaham, welcome back to my channel. Another new vlog, another new day. Tini wngkha 16 January. Hinkhe phung rogo khe mui songma nok nukkhana, je banda kopi songwi tongmani. Amoni pore hinkhe amo songtwtwino ang kisa drama nai tongkha. Hinkhe drama nai tongmani bagwi battery kom wngkha. Wngkha ba phone charge khlai di tongkha. Phone charge khlai di tongkha hinkhe ba phuru khe pore hinkhe teisa tok bahan songwi song tongkha. Hinkhe malai manliya wngkha ta phone charge khlai di tongkha hinkhe ba hinkhe mai chamani 11ta rok wngkha na. Sakha tei tubukha hinkhe tabuk khe nobar bo phaijak khwnwi bo tongkha na, borok thangna nai tongkha, thangna phaikha abo para tongo ama bai kaki rok bai thangnai ta. Naisik pai no vlog edit khlai tongmani no twi kisa twi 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 patjak phai tongkha ba network maya jaga si tini ba lama himtwi twi upload khlai tongnai hinwi ongkhar manta. Hairok naigiri khetorok bahai tongo. Ama himtwtwi se ang to vlog upload khlai tong bagwi karjagwi tongkha. Ma khamda sinaikha twi rok par wngjaknai tokreng kwrang. Tokreng kwrang tong tong o photo la swnamjak amtwi haino nwng bai siro. Kaham khe nukha nukya sai manliya ang le front tei phunugwi tong tong. Thang tong bai kha. Oro tong tola bai borok hai khe nuhun khna norok. Ahai rok ta. Yang price tongkha. Khlai pai jat lang mano mano ya edit khlai pai ya upload khlai jat lang mano maya. Sai manliya. Ai kwchang ani sweater kaisa twi paikha bag. Charger tei earphone dajak. Nai da paino. Ang war kong khara. Ba ang na bwswk khili ang 45 kg, 45 kg. 45 kg phan khili. Jakong pha ha twi phanang di ta o ho. Ligun ta. Kwlai. Ta. Iya. Bazar ni twi parang kha. Yang kasuk thokya ta, hingke ang isuk kanjang kasuk kasuk ka thokya thokya ta hingke ba. Hai hai kata. Twi parong mani. Asang kana kana. Ahai bazar pai. Orte gandar kisa kutuk. Network maya ta, yang man mala mano, Airtel maya, Jio khe bono kaham khe mano. Hinkhe aboni bagwi video edit khlai pai da, upload khlai twlang mano, hai ta sargo hinkhe public khlai ri mano, jat hinwi uansukmani ta pherok twi khe hinwi ase. Lama hindi twi edit khlaima ba. Narwkha ta aswk sa nogo bo khwlaina hwnma se jora manliya hinkhe manwirok song mairok chao wngwi se haiphuru bo jori ma phaikha hinkhe ba twiphani horo kisa khlaijak wngwi se khlai kaiya kho ta bagwi kisa lerkha leng sokjak khorang khnai tongkha na. Pala sogwi rok malai yani bahai bahai rok nai tong di. Tabuk no sala sai tongo. Net manya aro network manya ya kaham khe. Jio le mano man taisa taisa. Tengkha. Sokpaikha, sokpaikha. Network to manliya, video upload khlaijak, upload chwng baliya. Yakung sumani. Je masing phaimani, moja mang, tai tongjakmani, tini moja khulumani. Songkang parwngna nango, twi parwngna nango hinwi. Khulumani simi bo khulumjak lakhani. Bridge twi phaijaknai bazar twi phaimani. Lama yang khe twi phaimani, khe twi phaimani ta. Bazar twi khe twi teisa gana o. Lengkha. Lengna garang se lengna kujak sumung se. Ama. Ano joto no kaisa mangna. Yang bo. Yang bo. Haiphano amani. Hingke nana kwrwi kha. Dadu kwrwi kha ta amani ya ani ta. Nana to chwng no nukliya. Ama chwng cherai pujan kwrwi kha. Dadu hingke 2 bosor do kakhana. Thangkha. Tengla malai. Network naitukte naitukte. Sokpai tongkha ta ang. Oro o. O jagani ha le twi bai kosomte kosomte do kagwi kuagwi thangwi ma kwlaikha. Buphang simi tong tong sio. Twi kwcharo. Kwrwi net, kwrwi network. Aro bisingo toi tongkho, tei masa toi chiken chiken. Bo thangyakho. Bang khe Jio ba. Bini bai kisa upload khlai manse. Wngpai tei wngpai tei wngkha. Bini bo haino bwswk bo MB tong tang. MB pai thangwi rikha hinkhe to wngliya wngkha bwswk painani se. Tai 5% rokni bagwi se wng bainani wngano. Aswk wng pailiya amswkni bagwi se se. Bini bo MB kwrwi kha hinkhe ba kismot phuthi wngkha ta. Network naitukte naitukte berai tongo naitukte hinkhe tong tola tola nok bai hakchal ma laiya. Twi thangkha hinkhe nok wngkha ta o aro hinkhe hinkhe ama song khe mai songna nailai tong. Ang sogoran tang bor tei srwpsa. Chini ang thangda. Tho. Nogo tongmani chipra khapaikha. Ongkhor khe tale thangnani thangnai sinai hi sweater twi phaimani thumnangla. Patla se se twi phaikha mama. Ongkhor lai khe ta. Taksa net mannai yani. Video se upload wng phailiya, network mayani. Taksa khlai thang sinai, tak thang twi. Ta bahai rok sogwi. Nogo sokpai diro phunu tabuk no sokpaiwi. Yang tola bo ri lamjak ba. Phaidi twi ri lorwi twi hika sokpaikha. Kaisa jaga aro ayong snaro hapna hwnmani ayong nogo kwrwi hinwi haplaiya lama o jaga borok malai saimani hinkhe ba nogo phirok phailaikha hinkhe ma dakti nogo sokpaikha yang khe managwi sokpaikha mo nok rok bo. Lama lama tasing phirok twtwi bo haino bajagwi twi parongwi phaikha jaga jaga kuthuk hinkhe ba gandaro kuthuk khaksa kuthuk hinkhe ka ongkhar phuru kuthuk wngya hinkhe ka phuru kuthuk amhai rok mangsi hinkhe ba riro lamgrani. Ranjak bo siliya, kisi bo siliya, sibo bukching tong tuk khana, taisa ma pharan lai phisi nai kha. Lengkha ta him phaima ba. Tuma mai singkha mama? Tuma mai singkha ma? Ha? Ha? Mai mi hangar? Bwtwi sing kwchak. Mai kwchak.